Parlamentu Nasionál deside kansela ajenda plenária, tanba sei halo sesaun solene hodi presta omenajen ba falesimentu Santu Padre. Ajenda plenária iha tersa-feira ne'e kansela, tanba meza deside sei halo uluk sesaun solene ida presta omenajen ba Papa Francisco nia mate. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hateten, Parlamentu sei iha lutu nasionál, nune'e ajenda plenária deside kansela tiha, hodi halo vizita ba iha dioseze, atu prenxe livru de onra no prepara an ba misa loraik nian. Aleinde ne'e, meza mós deside hadia votus de pezar ba loron seluk, no meza fahe ona ba líder bankada sira atu prepara semana oin mai ba sesaun solene nian, bainhira situasaun normál fali. No reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál konkorda malu hodi halo plenária espesiál fó omenajen ba falesimentu Santu Padre nian. Se ita hotu iha entendimentu ida, tanba lutu nasionál, ohin ita sei la iha sesaun plenária, ita sei rai votu de pezar ne'e ba mais tarde, kuandu ita entende, depois de líder das bancadas iha semana ida-ne'e, i ita hein situasaun oinsá, tanba ita sei iha vizita ba ita-ninia dioseze para preenxe livru de onra, i nune'e mós ohin loraik iha misa, liuliu iha ba Dili, kayaknya iha de'it katedrál. Eu não sei se só na katedrál, tanba ha'u hela iha Motael, Motael seidauk fó sai, nein batida 5:30. Ne'e, se assim o entender, ita lalika iha plenária ohin, ita halo remata ita-nia servisu, i votu de pezar ha'u haruka fahe ona, se hakarak iha korresoens, ita bele prepara, ita prepara para semana oin keta iha sesaun solene ne'ebé determina husi líder das bancadas, ita bele hala'o ita-nia sesaun solene iha momentu ne'ebá. Ne'ebé ohin ita prepara an ba misa, no mós líderes das bancadas posivelmente ha'u sei organiza para ha'u sei fó-hatene, se bainhira ita deside atu ba dioseze hodi preenxe livru, hodi kumprimenta ita-nia bispu iha Dili. Ha'u hanoin hotu-hotu tuir notísia. Profunda tristeza, tristeza ne'ebé kle'an tebetebes, ne'ebé ami akompaña liuhusi notísia iha redes sosiais sira, espesialmente Vatican News, nakait ba falesimentu ita-nia Santu Padre, Papa Francisco. Sentimentu ne'ebé triste tebetebes. I ida fali atu hatete katak mundu la, dala ida tan lakon modelu ida ne'ebé iha kompromisu boot tebetebes ba iha umanidade, fraternidade no pás. Reza ho ita-nia liafuan. Obrigadu ba vizita Sua Santidade Papa ne'ebé mai Timor-Leste. Hanesan momentu ida ne'ebé espesiál atu mai hamutuk ho sarani Katólika Timor-Leste reza, maibé momentu ida ne'ebé ineskesivel. Nia mai despide mós sarani Timor no nia fila kotu nia peregrinasaun iha dia 21 kotu ba. Klaru katak ohin nia laran mós, atan ha'u rasik hanesan responsavel bankada KHUNTO, ha'u hatete katak bankada ne'e submete ba forsa majoritáriu, no ami hein bainhira mak atu realiza bankada nafatin iha laran. Ohin Parlamentu Nasionál la realiza plenária, tanba iha pedidu de agendamentu husi Prezidente Parlamentu sobre votu de pezar ne'e. Deputadu sira konkorda atu adia votu de pezar ne'e, no halo de'it sesaun solene ida iha Parlamentu, hodi presta omenajen ba Santu Padre Francisco ne'ebé hakotu hariis iha, se la sala, domingu depois de Domingu Resureisaun. I ita hotu hatene katak tinan kotuk iha setembru Santu Padre mai vizita Timor-Leste. Ne'e hanesan última viajen de Santu Padre halo, viajen papál iha nasaun sira. Nune'e mak Timor-Leste hanesan hetan fatin espesiál ba Santu Padre, tanba vizita ne'e, vizita ida ke ita memória, ita labele haluha, i ami hanesan bankada ki'ik, ami aseita ho deklarasaun husi bankada sira maioria iha Parlamentu atu husu sesaun solene ida hodi halo ba presta omenajen espesiál ba Santu Padre nia Hanesan nome bankada partidu lokál. Hato'o ami-nia sentidu lakon, no líder iha vida ne'ebé maka ko'alia liuliu pás no dame iha mundu. Ita-nia, ita sente ita triste, dame triste, ita-nia ulun boot, katóliku nian, ohin ne'e ita husu ba entidade povu Timor Leste, ita fó netik minutu ida, reza netik minutu ida ba Ia, haraik naroman ba sua santidade. Lei iha ne'e ho razaun ida katak ita se karik iha ordem do dia ne'e maka ita deside votos de pesar husi bankada ida. Tanba ne'e maka husi bankada hotu konkorda atu halo ida plenária extra, espesiál ida para atu fó omenajen ba sua santidade. Ida-ne'e ita hein de'it husi Prezidente Parlamentu, nia liga ho Prezidente Bankada sira, ho sai oráriu. Entretantu, Parlamentu Nasionál hahú lutu nasionál ho bandeira meia haste durante semana ida ba falesimentu Papa Francisco tuir dekretu do governu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.